Manipur adhungaigi sana leibak Kangleipak Maitrabakni Purup yamba Kanglup yamba piklaba lamdamni Miraipak kayadagi changsilakpa khulai paiba miyoi kaya amaga khutsamnaduna Ingna chikna nungsi sanana leizaramba Kangleipak ase ngasidi Makhoigi mathong huktraba ihau kayana lamdam mase tokhai tanaba sarau silakni Maduna lamdam asidat tangdu leitadraba punsi marel amo oirakli Lepa leitana kapsilakpa langsilakpa maduna oihalle lamdam mase puwarigi leimaida kokpa leiraroidaba megi ahum ingsok lising aniga kunga humdoigi lan Ihe hadakti khoi bima gi phom bilak ni matam su kuisalakte sel naga sel thokta bane kok sa dawi tawi sa hadakti Hoi se phana phana ba tawra lore hoi se yengase Baba, ay nga school sa nabam tuloy sa luhige. hoi hoi lo Ay ma, baba nini. Baba, kaya sa lugo no? Ipazu thaba ama saluribani ne Kakat piro baba. Baba, asida phambira mo. Ay nga school am tuloy sa luhige. Pare loisin jaruro Mama lami laine bema nangbu larik laisuna kamdoriba hojikna kai honariba Mama ai handa be fasir kai ni sangba kanda sum fishalon sa tawrisin pai honagadamne pu lamiro how yam chawramine issue sidi Horene, miga ne, kananu ko, pencil ka mga lakanu, se mama namge. Ibe ma, angang sa school lam dito lulaw. hoy na malage pupu da behera mo pupu bye hoi chalo hai tabra baba gi chanu gu du semuro ne chita sum lepsala lai Hoy, baba isam da simjeru hige. hoi chango ibungo nangdi kai honariba baba ai hana gi thabak to dum makha chathari pai honabele pe ade ko baba di kadom na sapiru bono
ꯅꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯝ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕꯅꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯔꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯕꯦꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤ ꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯇꯤꯚꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯐꯥꯎ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥ ꯂꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥ ꯊꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯇꯜꯂꯦ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯥꯎ ꯀꯧꯔꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯔꯝꯃꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯝꯇ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯥꯍꯜꯂꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣꯗꯅ ꯕꯦꯃꯥ ꯍꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯧꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯔꯕ ꯃꯥ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯍꯧꯕꯅꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯔꯤꯛ 35ꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡ ꯊꯝꯕꯤꯔꯗꯕꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯕꯕꯥ ꯊꯝꯕꯤꯔꯗꯣꯏꯅꯦ ꯊꯝꯕꯤꯔꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯅꯦ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯨꯝꯖꯥꯗ ꯊꯨꯝꯖꯥꯗ ꯍꯥꯔꯕ ꯍꯥꯔꯕ ꯏꯅꯦ ꯍꯥꯎ ꯗꯦꯠ 15ꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯗꯦꯠ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯌꯦꯡꯎꯅꯦ 4 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯈꯨꯠꯇꯦ ꯄꯥꯔꯣ ꯂꯩꯃ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯃꯃꯥ ꯄꯨꯈꯝꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯨꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯕꯕꯥ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯦꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯨꯝꯒꯁꯦ ꯃꯩ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯣꯏꯗ ꯑꯁ ꯀꯤꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯜꯂꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ तामने ताब्रो तामने ताब्रो तामने तामने कना ओइजानो
Joy, nang oira. Kai lerage. ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯇꯥꯃꯅꯤꯕꯨ ꯏ ꯄꯥꯎꯒ ꯑꯝ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯃꯅꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯧꯅꯔꯕꯣ? ꯃꯥ ꯖꯣꯏ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯇꯩꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯅꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ Joy, leibakine. Thoktabadi yade, yaudabadi yade. Natai maga ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯒ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯖꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯡꯉꯨꯒꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯆꯟ ꯅꯅꯝꯃꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ फजल है चलोगी बेमा बेमा हगोलो हगोलो 이짠 다나바 콘도 윤마이 타리 Kate, uju cepeng. Mete uju cepeng. 네, 하질러 내세. 뭐시? 불러. 입 다질러 뭐시 좀. 말대 맞자. 그리그라 너나 왜투나 쿠키랜 단지 예쁘지.
무슨 네 사람 무슨 야! 마이떼이 맞자. फजले में चलोगी 이베마, 이베마. 이베마, 이베마. 능 ป้อม 따드리보. 바바 करी पाउनु करी पाउनु 능 이붕이 ป้อก 따드리보. कई पाउनु बाबा 능 이붕이 ป้อก지 따드리보. कई पाउनु बाबा 시, 이해구시. बाबा सिबु खोइ तामोरो बाबा सिबु खोइ तामोरो माने. 이놈아, 그대로게. 마마, 그대로게. 마마, 시보이 거기다 줘라. 마, 시보이 거기다 줘라. 이놈아, 거기다 줘지. 이베마, 세, 이베마. 마마, 빨리 이제 거기다 줘도 하나를 줘. 이놈아. 말해 바뀌다 뭐. 와이 구독하라버니. 나줘. 말해 바뀌다 뭐. 나줘. 오스, 세, 오스. 이놈아, 세, 거기다 정도 먹는 거고. 세, 거기다 정도 먹는 거고. 란, 낭나 망한크레, 낭나 tum한크레. 분식이 망란 kaya, asa kaya, yumpham kaya. Punamag, igi ikong na sinkare. Aigi poknafam, aigi lamdam. Aigi iray kaida, aigi aroypham, oibangam laroy dauribra. Tangjafam da loibang aiga dauribra, aiga dauribra.